La corvinilla más grande del mundo. Pesa como 10 kilos. Y si la tomamos de forma más cerca, pues no se vea la mano a la grabación. La corvinilla más grande del mundo. Oh, la cago. ¿Qué se siente? Es increíble esa weá. Tener ese récord. Este es el récord. Oye, llévatela, pues el viejo se llevó una hueá de lenguado. Ya yo la saco ahora.